Omobaso omuya bwe rituko ria Jumapili, chitariki ikomi na ibere chi'omotienyi o gatato, omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na isato, omwanchi omorigereri, ekero ngwegena buna rituko riao ndigendererete koba ritoereru kegima, na nere nogendererete kwegokia ase okobwatia emeroberio yonsi y'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii. Ne ching'aki toroche buna ensemo ere ekwamireria eserekari ya Azimio la Umoja One Kenya koragwa nomorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga Nigo bagendererete gokora emesangererekano ase chinsemo ao ao nenchera eyemo y'okoamereria eserekari ya Kenya Kwanza ande nase ogotaikeraneria abanainchi aria baganetie ase baterwe na nigo baganetie abanainchi banyore obosibore bwabo gose tari bo abarai abwo babe bakorua abisi. Na rituko ria rero nigo obomo boria bwa Kenya Kwanza gose eserekari ya Kenya Kwanza gekoragwa nomorai bwense Doctor William Samoei Ruto Baikeranire ase ensemo ya Chuka ime y'Ekaunti ya Tharaka Nithi buna enchera eyemo y'ogosanka amo ase amasabo y'ogoaka ng'a mbuya mono. Igo bono omwanche omorigani ne chingaki chingiya ekero chiaragire chinsa isano na ibere chia bono mobaso, chingaki ngokwarigania ase emesa y'amayia, erio nkomanye buna narayie aya nakwariganeirie ase enchera ere ey'obweng'e. Nyora buna ase ensemo ere ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, Ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, nabo ogotwitwetera at Ndizi TV News erio togenderere gosangama. Nkerieta riane Evelyn Osero, kaba nainche goika omoerio. Gokwarigana toyachaka ase enchera y'obweng'e korwa ase ekaunti ya Kisii, agwo ase egati y'abaremi b'echae bagendererete korera chingaki chinkong'u ase emechando eria bakonyora chingaki chi'oboremi bwabo kero kende eyio ekoirana magega oboremi obwo. Na rituko ria rero nigo omo gose omonyakerogo bw'efactori ya Nyamache abeire gakwerera egati y'emechando eria bagwetera anene ase okonyora ebonasi ase chibesa chire chinke kegima Ase keria akwanire igoro emeroberi eyio babegete, gose keria baganetie kebe gegoonchorerigwa, erio nabarabwo bachikomenterwa chibesa gose emesara yabo, eyio erabakonye kwegendereria na mono gokinia esecta eyio y'oboremi bw'echae. Twabangire ase eng'encho echae eye twasumegete abanto mbabwate korwa kare, iga ere ekeloni keria ekemeri keria ekebe getabwati chiratiri. Omote oyomo buna bono iga, ase omwaka igo okorwa enusu kilo omwaka, enusu kilo omote oyomo. Lakini ntobwate oyo okorwa three kilos, chikilo isato ase omwaka. Omote oyio noro totagete. Eyio emineti ng'a otware emete elifu, chikilo isato ta ne elifu tatu, chikilo ogokorera omwaka. Bono iga, twakorire epackage. Y'echae yaito ekoonigwa chigiramu ishirini na tano, chigiramu hamsini, chigiramu mia moja. Inki gekogera twakora igo? Abaremi abange baito gose abakonywa echae abanto baito abange namapato inse, bono obairere eria ekogoro igoro one kilo, aba kilo mbakonyara. Na igo ntogomeki biasara, tiga torosie chi. Omorai bw'obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga nigo aumerana nababwatani b'obomo bwa Azimio korwa ase ekaunti ya Mombasa ase ensemo ya Likoni magega atarachaka omosangererekano ase chinsemo echio. Gokwana chingaki echio Raila nigo akwanire obochori obonene bw'omwaka oeta ase keria ateba buna oboibi nigo bwarorokanete ase obochori obwo Na kero kende goteba buna teri buya abanainchi gwesokia na goaka chikura ekero obobe gose oboibi bokororokana ase obochori. Nigo mono akwanire ekaunti ya Mombasa ase agoteba buna chikura chinyinge nigo chiarenge ase ensemo ya Azimio korende oboibi obo bokaba bogokorekana na bono nigo aganirie eserekari ya Kenya Kwanza koenekia buna nkorigereria ere naki obochori ase amatuko abosio borabe bogokorekana erio oboibi tiboba bokoenekiwa. Juzi nilisikia huyu kijana wa kutoka hapa Nyali anamwambia Mishi ati walizidisha kura ya, ya, ya nini ya Kenya Kwanza hapa Mombasa, ati sasa kutoka asilimia 20 na kitu kafika 46. Uongo mtupu, uongo mtupu. Wakifungua saba utaona vile kura ya Mombasa ilibadilishwa. Hapa hawakupata zaidi ya asilimia 20 Mombasa, na unaweza kuona katika kila polling station pale wanatoa kura yetu wanaweka kwa upande ya Ruto. Hapa Mombasa kura mingi iliibiwa hapa Mombasa wakati huu. na hata Kwale, hata Kilifi, utaona kituo kwa kituo vile walibadilisha kura hapa. Hiyo ndio sababu tunasikia sisi tunasema fungulieni sava, maana sava ikifunguliwa ukweli itatoka ya kwamba ukichukua hizo zote alafu unajumlisha, Bwana Ruto alipata kura 5,900,000, sisi tulipata 8,100,000. Huo ndio ukweli mtupu. Hiyo ni ukweli mtupu ambaye hawezi kubadilishwa. Wakifungua ile nyungu, hiyo ni matokeo. Kweli ni ya kwamba kama hiyo hawezi kufanyika, kulikuwa na sababu gani ya Wakenya kwenda kupiga kura? Na kutakuwa na sababu tena Wakenya waende kupiga kura mwaka 2027? Ndio sababu tumesema ikiwa kama hii makosa haiwezi kurekebishwa, basi tuseme Wakenya wasipige kura. Gukwana chingaki ekyo nigo omogavana bwa ekaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir ateba buna ati bagochia gokira buna abarai chingaki abakenya bagenderete gochandika ase boigo atebire buna kera omonto nabwate obosibore bogokwana emechando eria agwetera. Hamna yoyote anayetaka fujo na ghasia, lakini hamna yoyote ambaye atakuwa yuko radhi na kukaa kimya akiona njia tunaokwenda kama Kenya. Leo thamani ya shilingi, thamani ya shilingi yetu, thamani ya noti ile yetu na goto letu haijaweza kuwa imeteremshwa kama hivi sasa hivi. Ikiwa viongozi watanyamaza kimya, wa Kenya ambao haki ya Kenya ni yao, wana haki ya kuweza kuzungumza na kuweza kutoa dukuduku lililoko ndani ya roho yao ya kuwa hapa palipofika hatutokubali kuweza kuona watoto wetu. Omobunge o Tharaka Nithi Gitonga Murugara niga amwenekeirie omorai bwense Dr. William Samoei Ruto amo na omokonyi oye Rigathi Gachagua buna abarai korwa ase ekaunti eyio ya Tharaka Nithi nigo bare ime ye serikali gokwana ase omosangererekano bw'amasabo ase egeti kia Kirubia Stadium ensemo ya Chuka ime ekaunti eyio ya Tharaka Nithi. Gitonga nigo amoganirie omorai bwense kwenekia buna nkobainyora are abarai bonsi akorwa ase ensemo eyio ekero bono akoenana amabaga y'emeremo ase serikali. Yaye. Ukiangalia hapa leo viongozi wote wa Tharaka Nithi na pia Meru wako hapa, hata wale walikuwa mlengo ule mwingine wa Azimio. Azimio tumefunga hiyo shop, tumefunga sote, tuko Kenya Kwanza under His Excellency William Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua. Hata wale tulikuwa tunashindana na wao wako hapa wote, hata wale nilikuwa na wao Tharaka, kulikuwa kugumu pia, wako hapa leo. Our leaders, viongozi wetu, wakati mnarudi Nairobi, vitabu ya serikali kidogo hapa na pale, kuko na kazi moja mbili pia. Mkikumbuka sisi, kumbukeni wale tulikuwa na wao, wako hapa pia na ni watu wetu wa Tharaka Nithi wote. Nekero abarai korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza bagenderete komochia ensemire kwamireria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya kobwatikana no goturubania omorembe bwa abakenya nabo igo koirera obosaria gokorekana ime ense ya Kenya nigo omowaziri bwa oborendi Eden Duale abeire gagoteba buna obosagani nigo bwaenegetwe ase ekerengo kia igoro mono anene chingaki chioborai bwaye Uhuru Muigai Kenyatta koirera abanto abange gosiria amagima ekiaganirie serikali yabo bono koenekia buna nkobwaterana barabara ibonsi erio gosiria gose erio gosira emeroberio ya serikali nanene koenekia obosagani bwabeire bokoera ase chinsemo ao ime ense ya Kenya. Many Kenyans died through extrajudicial killing. Many Kenyans, their bodies were thrown in River Yala. In Tana River here, 16 bodies were recovered. Many of the people in northeastern here, under the guise of terrorism were killed, perpetuated, supervised by Mr. Kenyatta's regime. 3 weeks, one week to the election, and the day of the election, billions of shillings were looted. And they know. State capture became an institution. Many Kenyans were deported. The huge tracts of land was stolen. The land system in our country was manipulated. Even this road, I want to tell Mr. Kenyatta, this road from Lamu to Ijara to Isiolo to Garissa to Isiolo. Omogavana bwe county ya Bomet Dr. Hilary Barachok nigo akwaneire emesangererekano y'obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya na oteba buna nigo egoturubania amagendero y'ense ya Kenya. Barachok nigo amoganirie omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga kobwaterana n'abarai bande erio korigia enchera yogokinia uchumi ribaga riogosaria amagima y'abakenya. Mambo ya mass action itatufanya kama watu wa Kenya tupoteze imani with investors. No one, nobody is willing to invest in a country where we have insecurity. Na tungependa kumwambia Raila, kama wewe unapenda watoto wa Kenya, kama wewe unapenda watoto wako, please, lazima tushikane mikono kama viongozi, tuchangie mawazo vile tutafanya kuweka uchumi yetu kwa laini. Otherwise, mambo ya mass action ni kuendelea kuharibu because we'll be chasing away investors. Tutakuwa tukipoteza muda ya wananchi kujenga uchumi, sio tu kwa serikali. Kila mmoja wetu lazima awajibike, all the way from the common man, the hustlers that we have. Lazima upate nafasi ya kufanya kazi, kufanya biashara, kulima, ndio tuweze kujenga taifa letu. Lakini tukileta watu kwa streets, tunaendelea kuharibu maisha ya watu, tunaendelea kuharibu uchumi wetu. Na kama una kazi ya kufanya, please kuja nikuajiri uchunge ng'ombe yangu, niko na kazi. Omogavana bwe county ya West Pokot Simon Kachapin nigarure gekure getindego chiase abaunchoreria abeji dhahabu anene bari babwate chi license chitari echiekene okwana chingaki echio Kachapin nigatebire buna enseme yo nigemanyekanete bono ase obunchoreria obwo korende tibati tibari gochia gwanchera oborimo koene kiwase ensemo ye chi license nabo igo obonia bwe chidhahabu muna nigo erachie koreta obuneria nanene koirania amagendero ase county eyo. Ukiona mambo ya gold, ukiona mambo ya copper, iron ore, mambo ya sementi na kadhalika. Ni kaunti ambayo iko tajiri na tunatarajia kwa awamu hii ya tatu ya county government tukishirikiana na wadau wengine, serikali kuu, lazima tufanye ile tunaita exploitation of the natural resources ambayo iko kaunti hii. Lakini hata kama tunafanya hivyo, mimi nataka nitoe tahadhari wale investors kwa mambo ya mining ambayo walipewa licenses ambayo mimi naweza ita illegal licenses, prospective licenses. Ukiona sehemu za North Pokot, ukiona Central Pokot, kuna investors ambao walijipatia kwa mkato ile investment licenses bila kupitia serikali ya county na wenyeji bila kujua. Hivi karibuni mimi nataka niseme na wale wanahusika na kwamba tuta revoke those licenses kwa sababu haikufanywa katika hali ya kwa njia sawa, ili sisi kama county tupate nafasi ya kuweza kuexploit rasilimali mingi ambayo iko county hii. Ndio utaona hii shida yote unasikia mpakani kule, watu watapata settlement na watu waweche wale hawana kazi wapate kazi. Gwikiraiga bono mwanchi omorigerere nongo korera amaiya ya chinsa isano na ibere ase enchera ere y'obweng'e korende chikoraga chinsa ikomi ninchi gokoretera yamo naenda manke ase enchera y'obweng'e nainde gendera gotwara oborigereri bore obuya ase emeroberi yonsi egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusi nabo igo ngokoganeria omobaso ore omotoereru erieta riane Evelyn Osero ekero twabwaterana na Joshua Uta kwene kebuna chibicha neriogi chiagoikeire ase enchera ya bene.